tubahaye ikaze ku makuru agezweho kuri uyu mugoroba. Mwe inshuti zacu z'akadasohoka muhora mudukurikirana umunsi ku munsi ku makuru tubagezaho abagezweho hirya no hino ku isi. Amakuru yacu reka tuyanzike duhera ku bufatanye buri hagati ya leta ya Kongo ndetse na leta y'u Burundi. Mu rwego rw'ubufatanye mu bya gisirikare, dore ko leta ya Burundi yiyemeje gutabara iya Kongo ikayifasha muri buri kimwe cyose gishoboka, dore ko abasirikare b'u Burundi bakomeje gufasha FARDC kugwanya uyu mutwe wa M23 mu burasirazuba bwa Kongo, aho uyu mutwe wigize akaraha kayahe. Ubu ikiri kuvugwa cyane nuko abasirikare benshi barunzwe ku mupaka wa Kongo n'u Burundi bitegura kwinjira muri Kongo kujya gufasha ingabo za Kongo. Amakuru atugeraho nuko abaturage bo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane abaherereye ku mupaka w'u Burundi ndetse na Kongo, bahangayitse umutima kubera ubwinshi bw'ingabo z'abarundi zarunzwe ku mupaka w'u Burundi na Kongo. Bavuze ko ingabo nyinshi z'abarundi ziri ku mupaka wa Kongo n'u Burundi ziteye impungenge abaturage ba Kongo, ngo kuko bitari bisanzwe, kuko babona abasirikare b'ikindi gihugu aribo bari ku mupaka aho kugira ngo habe ingabo zabo za Kongo FARDC. Bakaba bahangayikishijwe n'ibikorwa bibi gukorwa n'izo ngabo z'abarundi zihamaze hafi ibyumweru bibiri. Abaturage bashinja izi ngabo za FDNB kubacucura utwabo, babiba inka ndetse n'andi matungo magufi. Bakomeza bavuga ko kuko nta kugenzurwa kwihariye guhari, bashobora no gukora ibindi bikorwa by'ubugizi bwa nabi, bagasaba ko basubizwa iwabo. Aba basirikari bagaragara muri komini Buganda mu kibaya cya Rusizi ku mupaka wa Kongo n'igihugu cy'u Burundi. Umuturage utuye muri komini Buganda utashatse ko amazina ye avugwa mu itangazamakuru yabwiye ibinyamakuru ko abasirikare b'u Burundi benshi bari mu kibaya cya Rusizi bahamaze igihe kandi bitwaje ibitwaro biremereye. Naho umuturage wa Kongo we yabwiye ikinyamakuru cyacu ko abasirikare ba FNDB bateye ubwoba cyane kubera ibikorwa bibi bari kubakorera, birimo ubujura bw'amatungo ndetse n'urugomo. Uyu muturage avuga ko babayeho ku bwoba bwinshi kubera izo ngabo z'abarundi. Umwe mu basirikari bakuru w'umwofisiye yabwiye abaturage ko badakwiye kugira ubwoba kuko ari uburyo bwo gucunga umutekano, ariko bikaba byatewe utwatsi n'aba baturage. Guverinoma y'intara ya Kibitoki yatangaje ko abo basirikari bari muri ako gace mu mugambi wo kujya kubungabunga amahoro muri Kongo mu kubahiriza amasezerano ibihugu byombi byagiranye. Abasirikari b'u Burundi bagaragaye kuri uyu mupaka wa Rusizi nyuma y'uko Perezida Neva yohereje abandi basirikari benshi muri Kongo badahwema kugwa mu ntambara ibabyarira inyungu y'amadolari. Gusa ibi ngibi biri kuba mu gihe mu gisirikare cy'u Burundi harimo bombore nyuma y'uko hasohotse urutonde rw'abasirikari boherejwe muri Kongo rukajya ku mugaragaro mu buryo butamenyekanye uwaba yararushize hanze, rugakwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga. Byateye umwuka mubi mu gisirikare cy'u Burundi mu nzego zose, cyane cyane inzego nkuru. Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye na General Premier Niyongabo, umukuru w'urwego rwa gisirikare, byaramubabaje cyane ndetse babona ko binjiriwe mu kazi kabo na bamwe bita mujeri inumva. Ni ukuvuga bamwe bifuza guhungabanya umutekano. Byatumye bakora impinduka huti mu nzego za gisirikare. Ibyo nabyo bakaba babikoze mu buryo bwo guhindura imikorere yabo kugira ngo abo bohereza mu migwano mu gihugu cya Kongo bigume mu ibanga ryabo. Ibi bamwe mu basirikare ndetse n'abaturage bakaba batabyishimira habe namba, kuko bikorwa mu ibanga rikomeye kandi bikaba bihombye igihugu cyabo. Ndetse abasirikare b'u Burundi bakomeye bakaba bakomeje kuhasiga ubuzima bapfa umusubirizo, bicwa n'uyu mutwe M23 baba bagiye kugwanya, dore ko ingabo za FARDC baba bajyanye akenshi na kenshi ngo zibatererana zikabasiga ku rugamba, akaba aribo bapfa ku bwinshi cyangwa bagafatwa miri.